מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ס"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ס"ח עמוד א' די לעצטע זיבן שורות. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט דעם פסוק ואת פר החטאת ואת שעיר החטאת אשר הביא את דמם לכפר בקודש יוציא אל מחוץ למחנה ושרפו באש את שערותם ואת בשרם ואת פרשם. האבן מיר געהאט דא א קלער וואס זענען די ווערטער דא יוציא אל מחוץ למחנה? צו זאגן סתם וואו איך מוז גיין פארברענען, איך זאל נעמען דעם פר, איך זאל נעמען דעם שעיר מחוץ למחנה און דארטן גיין פארברענען, דאס האט די גמרא געזאגט דאס קען נישט זיין, ווייל מחוץ למחנה איז נאר פשט איין מחנה, איך זאל עס ארויסנעמען פון די עזרה און גיין דארטן פארברענען דאס קען נישט זיין. פארוואס? ווייל אונז האבן שוין געזאגט, מען זעט ביים פר כהן משיח, ביי פר העדה און ביי תרומת הדשן, די תורה חזר'ט איבער דריי מאל אל מחוץ למחנה. איינמאל ביי פר כהן משיח, איינמאל ביי פר העדה, און איינמאל ביי תרומת הדשן זאגט מיר די תורה די ווערטער אל מחוץ למחנה. הגם די לעצטע צוויי פעלן נישט אויס. און פאר דעם לערן איך ארויס פון דעם זאלסטו וויסן, ביי די אלע פלעצער, ווען דו גייסט פארברענען די בהמה, ווען דו גייסט ארויסנעמען דעם תרומת הדשן, מוז עס זיין אל מחוץ למחנה, אל מחוץ למחנה, אל מחוץ למחנה, אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. און מיר ווייסן ס'איז דא א היקש צווישן די קרבנות מיט די פרים וואס ווערן פארברענט אינדרויסן צו יום כיפור, און אזוי ווי דא מוז איך עס ארויסנעמען פון אלע דריי אלע דריי פלעצער, איז דא אויך, איך מוז ארויסנעמען פון אלע דריי מחנות. און אויב אזוי ווען די תורה זאגט מיר יוציא אל מחוץ למחנה, קען דאס נישט מיינען די תורה וויל דיר זאגן פארברען די בהמה אינדרויסן פון איין מחנה. אלא מאי האבן געזאגט, די יוציא אל מחוץ למחנה באציט זיך אויפן טמא ווערן. זאלסטו וויסן ווען גייסטו ווערן טמא, דאס איז די מינוט דו גייסט ארויס פון די ערשטע מחנה, דו גייסט ארויס פון די עזרה, יעצט גייסטו ווערן טמא, און דאס איז טאקע די נעקסטע פסוק וואס רעדט דארטן פון טמא. אבער צו זאגן יוציא אל מחוץ למחנה גייט אויפן מקום השריפה, דאס האבן געזאגט דאס גייט נישט, דאס לערן איך נישט ארויס פון דארטן. די פראבלעם מיט דעם איז נאר געווען אז ס'איז דא א שיטת ר' שמעון. די משנה האט געברענגט ר' שמעון, און ר' שמעון זאגט אונז, זאלסט וויסן ווען ווערסטו טמא, דאס איז נישט ווען דו גייסט ארויס ביי די מחנות, דאס איז אסאך א שפעטערע צייט, דאס איז ערשט ווען די פייער כאפט זיך אן אויף די בהמה, די בהמה ליגט אינעם פייער און די פייער כאפט זיך אן אויף דעם, יעצט גייסטו ווערן טמא. און אויב אזוי שטעלט זיך יעצט די קשיא, ר' שמעון איין מינוט, איך הער דיין שיטה, אבער די תורה זאגט מיר דאך פארט יוציא אל מחוץ למחנה, און צו זאגן דאס גייט אויף מקום השריפה דאס קען איך נישט, האבן געזאגט דאס מוז גיין אויף טומאה, אבער איין מינוט לפי גייט לפי דיך גייט עס אויך נישט אויף טומאה, ווייל טומאה געשעט ערשט ווען עס ליגט אינעם פייער אינעווייניג. אויב אזוי פרעגט די גמרא יעצט די לעצטע זיבן שורות ס"ח עמוד א', ור' שמעון האי מחוץ למחנה מאי עביד ליה, וואס טוט ער מיט די ווערטער אל מחוץ למחנה, וואס לייגסט אים דא צו? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מיבעי ליה לכדתניא, ער דארף עס האבן פאר א צווייטע זאך. און צו האבן אזוי, די ברייתא זאגט אונז רבי אלעזר אומר, נאמר כאן מחוץ למחנה, ונאמר להלן מחוץ למחנה. דא ביי יום כיפור שטייט די ווארט אל מחוץ למחנה, אויך ביי פרה אדומה שטייט אויך די ווארט אל מחוץ למחנה, ונתתם אותו אל אלעזר הכהן, והוציא אותו אל מחוץ למחנה, ושחט אותו לפניו. זאגט מיר די תורה דא ביי אונז ביי יום כיפור אל מחוץ למחנה, זאגט מיר די תורה ביי פרה אדומה אל מחוץ למחנה, און איך גיי די צוויי צוזאמשטעלן, און איך זאג דיר אזוי, מה כאן חוץ לשלש מחנות, אזוי ווי דא יום כיפור, ווען איך גיי פארברענען מיין פר, דארף איך עס ארויסנעמען פון אלע דריי מחנות, אף להלן, אזוי אויך דארטן ביי פרה אדומה מחוץ לג' מחנות, ווען דו גייסט פארברענען די פרה אדומה, דו ווייסט ווי דו זאלסט עס מאכן? אינדערויסן פון אלע דריי מחנות. דאס איז איין לימוד. ומה להלן במזרחה של ירושלים, אזוי ווי דארטן ביים פרה אדומה, מוז איך שטיין במזרחה של ירושלים, און מיין פנים איז צום בית המקדש, מיין פנים איז towards מערב, towards דעם קדשי קדשים, אף כאן במזרחה של ירושלים, דא אויך ווען איך שטיי יום כיפור, און איך גיי פארברענען מיין בהמה, זאלסטו גיין מזרחה של ירושלים, זאלסט קוקן מיט דיין פנים towards מערב, צום בית המקדש, towards דעם קדשי קדשים. און ווי קען איך מאכן דעם לימוד? דאס איז נאר ווייל די תורה זאגט מיר איבריג ביי יום כיפור אל מחוץ למחנה, קען איך עס צושטעלן צו פרה אדומה אל מחוץ למחנה, און אזוי האב איך דעם לימוד, סיי אז פרה אדומה דארף איך פארברענען אל מחוץ פון אלע ג' מחנות, און נאך ביי יום כיפור, וועלכע direction ווי מוז איך שטיין ווען איך גיי פארברענען מיין פרה. דאס פארשטייט זיך שוין איינמאל איך ווייס ביי יום כיפור, לערן איך עס אויס פאר פר העלם דבר, פר כהן משיח, דאס איז די לימוד וואס איך נעם ווייטער צוריק צו דארטן. נאר פרעגט די גמרא יעצט ורבנן, איין מינוט, לפי דיך רבנן, וואס דו האסט מיר דאך געזאגט יוציא אל מחוץ למחנה, קום מיר אויסלערנען די זמן ווען ווער איך טמא, איז אויב אזוי איין מינוט, היכי שריף להו? לפי דיך, ווי גייסטו פארברענען? איך האב דא די אלע פרות וואס מען דארף פארברענען אינדרויסן. בשלמא לפי רב אלעזר האב איך געזאגט פיין איך קען עס לערנען פון פרה אדומה. לפי רבי שמעון. אבער יעצט וואס ער זאגט מיר דא אז ניין די ווערטער די פסוק קומען צו לערנען אל מחוץ למחנה דאס לערנט מיך אויס די צייט ווען איך ווער טמא און דו קענסט נישט מאכן דעם היקש צו פרה אדומה. אויב אזוי פרעג איך דיר ורבנן היכא שריף להו. און אויף דעם ענטפערט די גמרא כדתניא, דאס איז א ברייתא וואס רעדט שוין פון דעם, זאגט ער אזוי, די ברייתא זאגט אונז היכן נשרפין, די אלע פרים וואס דארפן ווערן פארברענט אינדרויסן, יום כיפור, פר העלם דבר, פר העדה, ווי דארף איך עס פארברענען? די ערשטע שיטה איז, לצפונה של ירושלים, גיי אויף צפון ירושלים, זאגט תנא קמא, גיי אויפן צפונית, ווי רש"י ברענגט שוין ארויס, אזוי ווי אלע מעשה חטאת אין בית המקדש איז דאך אייביג געשען אויפן רעכטע זייט פונעם בית המקדש, דארטן ווי די שחיטה דארט האט מען מטפל געווען מיט די בהמה, איז חטאת בלייבן אויף רעכטס בלייבן אויף צפון, איז דאס די זעלבע זאך אויך ווען דו גייסט ארויס פון ירושלים, גיי צו די צפון זייט, מחוץ לשלש מחנות, און פארשטייט זיך אינדערדרויסן פון אלע דריי מחנות, אינדרויסן פון ירושלים. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט ניין, אבית הדשן נשרפין. די פלאץ וואו דו דארפסט דא פארברענען דיינע חטאות זענען אויפן פלאץ וואס מען לייגט דארטן דעם דשן. ווי מיר ווייסן, תרומת הדשן איז געווען א זאך וואס מען האט געמאכט יעדן טאג. מען גייט ארויף אויפן מזבח, מען פילט אן א שאוול און מען לייגט עס אויפן זייט פונעם מזבח און עס איז געווארן איינגעשלינגען אין ערד. למעשה איז געווען דארטן אסאך מער אפר אויפן מזבח, מיט די צייט האט מען געמאכט א גרויסע הויפן דארטן, און יעדע פאר טעג האט מען עס אויסגעליידיגט און ארויסגענומען אינדרויסן, און דאס די פלאץ איז אויך געווען מחוץ למחנה, ווי מיר געלערנט, אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. זאגט אונז רבי יוסי זאלסטו וויסן אזוי, אבית הדשן נשרפין. דו ווילסט וויסן די פר פון יום כיפור, פר העלם דבר, פר כהן משיח ווי פארברען איך עס? איך בין מסכים משלש אינדרויסן פון די דריי מחנות, אבער נאך א זאך מוז זיין דארטן, דשן מוז איך אויך האבן געלייגט דארטן. תנא קמא זאגט מיר זאלסטו וויסן די עיקר איז צפון, גיי לצפונה של ירושלים, אינדרויסן פון ירושלים, אינדרויסן פון אלע ג' מחנות, אויפן צפון זייט דארטן גייסטו עס פארברענען, דאס איז שיטת תנא קמא. רבי יוסי זאגט ניין, איך דארף עס האבן זאלסט עס לייגן אויף א פלאץ וואס מען געלייגט דארטן דעם דשן. און די ראשונים רעדן שוין, וואס מיטן צפון חלק, קריגט ער זיך אויף דעם אדער איז ער מסכים צו דעם? איז לאמיר אנגיין מיט די שיטה אז ער איז מסכים מיט דעם, נאר לייג צו, דאס הייסט רבי יוסי זאגט ס'איז מיר נישט גענוג נאר גיין אויפן צפון, נאר כ'לייג צו, חוץ דעם וואס ס'איז צפון, מוז עס אויך זיין די פלאץ וואס מ'לייגט דארטן דשן, אויף יענע פלאץ מוז מען שוין האבן אראפגעלייגט דארטן דשן פונעם מזבח. איז אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אמר רבא זאגט רבא מאן תנא דפליג עליה דרבי יוסי ווער איז די שיטה וואס האט געהאלטן צפון אליינס דאס איז מיר גענוג איך מוז נישט האבן קיין דשן דא עס מוז גארנישט ליגן פון די מזבח דא ווילאנג ס'איז צפון לייגסט עס אראפ דא דאס איז בסדר קען איך דא פארברענען מיינע חטאות און אויף דעם זאגט די גמרא לכאורה רבי אליעזר בן יעקב היא לכאורה דאס שטימט מיט רבי אליעזר בן יעקב זאגט ער אזוי דתניא אל שפך הדשן ישרף, אינעם פסוק שטייט דארטן אל שפך הדשן ישרף, אדער על שפך הדשן ישרף, שטייט צוויי מאל אינעם פסוק, ווענדט זיך וועלכע גירסא מען נעמט. און אויף דעם זאגט ער אזוי, לערן איך פון דעם שיהא לשם דשן. ווען דו גייסט דא ארויסנעמען דיין פר כהן משיח, מאך זיכער ס'איז אויף א פלאץ וואס מ'האט שוין געלייגט דארטן דשן, א פלאץ וואס מ'האט שוין געלייגט דארטן פונעם מזבח, די עפר פונעם מזבח מ'האט שוין געלייגט דארטן, און אויף יענע פלאץ זאלסטו גיין פארברענען דיין בהמה. לכאורה שטימט זייער גוט מיט רבי יוסי. רבי אליעזר בן יעקב אומר, רבי אליעזר בן יעקב זאגט ניין, שיהא מקומו משופח. די תורה וויל דיך נישט אויסלערנען א שפך הדשן אז ס'מוז ליגן דארטן דשן פונעם מזבח, ניין וואס עפעס? די תורה זאגט מיר ס'מוז זיין א משופח, ס'מוז זיין א שיפע פלאץ, אז איך וויל אויסגיסן דעם שפך הדשן דארטן, זאל עס קענען אביסל אראפרינען. דאס הייסט מיין condition איז נישט ס'מוז ליגן דא עפעס, ניין וואס עפעס? א שיפע פלאץ, דאס איז מיר דער עיקר. און אויב אזוי לכאו' דאס איז שיטת תנא קמא. דער רבי אליעזר בן יעקב וואס זאגט דא אז דשן מוז נישט ליגן דארטן, איז דאס דער תנא קמא וואס קריגט זיך מיט רבי יוסי וואס ער האט אויך געהאלטן, דער עיקר איז מיט צפון, זאל ליגן דארטן דשן פונעם מזבח. ניין איך דארף דאס נישט האבן. האסטו מיר געפרעגט ווער איז דער תנא קמא וואס קריגט זיך מיט רבי יוסי, וויל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן דאס איז רבי אליעזר בן יעקב, וואס ער האט געהאלטן דער עיקר ס'איז א שיפע פלאץ, אבער דשן אליינס מוז נישט ליגן דארטן. אמר ליה אביי, זאגט אביי צו רבא ודילמא במקומו משופח הוא דפליגי. ווער זאגט דיך דאס איז טייטש פון רבי אליעזר בן יעקב? לעולם קען זיין רבי אליעזר בן יעקב איז מסכים, די פלאץ וואס איך גיי פארברענען די חטאות, מוז ליגן דארטן א חלק פון די מזבח אויך, דשן פון די מזבח מוז ליגן דארטן. נאר ער לייגט צו נאך א condition. חוץ דעם לאמיר זאגן ער האלט פון צפון. חוץ דעם וואס ער האלט אז ס'מוז זיין דארטן דשן, פארלאנגט ער נאך א זאך ס'מוז זיין א שיפע פלאץ אויך. און דאס איז די תנאי וואס ער לייגט דא צו, אבער קריגט ער זיך מיט דעם אז איך מוז האבן דארטן דשן? ניין, ס'איז זייער שייך אז ער זאל אויך האלטן דערפון. און פאר דעם ווייסטו, קומט די ערשטע קשיא צוריק. די תנא קמא פון רבי יוסי האט זיכער געהאלטן אז צפונה פון ירושלים אליינס איז גענוג, איך מוז נישט האבן קיין דשן דארטן. און אויף דעם האסטו געפרעגט ווער דאס איז, צו זאגן אז דאס איז רבי אליעזר בן יעקב, קיין ראיה פון דעם האסטו נישט. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, אין פסוק שטייט והשורף, די תורה זאגט אונז והשורף אותם יכבס בגדיו, ביי יום כיפור, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דער וואס גייט דא פארברענען דעם פר אינדרויסן, דעם שעיר אינדרויסן, ער ווערט טמא. און אויף דעם זאגט די גמרא השורף מטמא בגדים, ולא המצית את האור, דווקא דער וואס פארברענט, ער ווערט טמא, אבער נישט דער וואס צינדט אן דעם פייער. ולא המסדר את המערכה, אויך נישט דער וואס איז נאר מסדר די מערכה, דאס הייסט ער שטעלט אלעס אויף, ער גרייט אלעס צו, ער ווערט נישט טמא. ואיזהו השורף, וואס מיינט אז דו פארברענסט? זאגט די גמרא זה המסייע בשעת שריפה, דאס איז דער וואס בשעת שריפה די בהמה ליגט אינעם פייער אינעווייניג, און ער טומלט זיך דארטן, ער מוטשעט זיך דארטן, ער מאכט עס גרייט, ער מאכט עס זאל זיך פארברענען טאקע, ער ווערט טמא. יכול אף משנעשו אפר מטמא בגדים, וואלט איך געמיינט okay, ווילאנג ס'נאך דא עפעס פייער אפילו דא למעשה איז שוין אלעס אינגאנצן פארברענט שוין ממש אפר שוין אינגאנצן dust שוין גארנישט מער, אבער למעשה דאס נאך אלץ קען מטמא זיין, תלמוד לומר אותם, זאגט מיר די תורה והשורף אותם, די בהמות, די בהמה אליינס דעם פר, דעם שעיר, ער ווערט טמא, אבער אפר אליינס, פון דעם וועסטו נישט ווערן טמא. אותם מטמא בגדים ולא משנעשו אפר, אבער ווען עס איז שוין געווארן צו אש, דאס מאכט מער נישט טמא, ולא משנעשו אפר מטמא בגדים. רבי אליעזר ברבי שמעון אומר, רבי אליעזר ברבי שמעון זאגט, הפר מטמא, זאלסטו וויסן דער פר אליינס דאס איז מטמא, ניתוך הבשר אינו מטמא בגדים. ער האלט די מינוט וואס ס'איז שוין צעגאנגען דאס פלייש, דעמאלס, דאס איז שוין די צייט וואס די טומאה גייט אוועק. דער וואס פארברענט יא ער ווערט טמא, אבער פאר ווי לאנג? ווי לאנג די פלייש איז נאך דא עפעס, די מינוט וואס די פלייש איז שוין צעגאנגען, דעמאלס ווערסטו נישט טמא בגדים. פרעגט די גמרא okay מאי בינייהו, וואס איז דא די חילוק? אויף דעם זאגט די גמרא זייער פשוט, דאיכא בינייהו דשיבח רוחיה. אויב האלט איך די ווארט איז די אפר, איין מינוט, אפר נעמט גאנץ לאנג ביז ס'ווערט צו אפר. אויב איך האב דא א שטיקל charcoal, דאס הייסט, עס איז שוין ממש גוט פארברענט אבער עס איז נאך דא למעשה, אויב קוק איך אויפן בשר צעגאנגען, איז אויב אזוי דער charcoal דאס איז שוין גארנישט, ס'איז נישט קיין בשר, דער בשר איז שוין צעגאנגען אויב אזוי יעצט און ווייטער ווערסטו שוין מער נישט טמא. אויב קוק איך אויף אפר, דאס איז נישט קיין אפר. און אויב אזוי דאס איז נישט קיין אפר ווערסטו נאך אלץ טמא אפילו אין אזא stage. אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז דא די מחלוקת צו ווען הערט אויף דער טומאה, איז דאס נאר די מינוט וואס דער בשר האט צעגאנגען, אדער ניין אביסל שפעטער, די מינוט וואס ווערט אפר, און פארדעם ווערסטו יא נאך טמא. זאגט די הייליגע משנה. אמרו לו לכהן גדול הגיע השעיר למדבר. ווי מיר ווייסן, די תורה זאגט אונז, ושלח את השעיר במדבר, מען דארף שיקן דעם שעיר לעזאזל ער דארף ארויסגיין אין מדבר, און אפאר פסוקים ווייטער זאגט מיר די תורה, ואת חלב החטאת יקטיר המזבחה. לערן איך פון דעם, אז ס'נישט דא קיין זאך וואס דו קענסט ווייטער מאכן, פאר דער שעיר לעזאזל איז אנגעקומען דארטן אין מדבר אויבן אויפן ציק. לאמיר דאס פארשטיין דערווייל. און פאר דעם זאגט מען פאר'ן כהן גדול זאלסטו וויסן, הגיע השעיר למדבר, דער כהן גדול ווארט דארטן, ער האט יעצט גארנישט וואס צו טון, זאגט מען אים, ער ווארט, ווייל ער קען נישט ווייטער גיין, און מען זאגט אים יעצט, אה, יעצט איז געקומען די צייט, קענסט דיך אויפשטעלן, מען קען יעצט ווייטער גיין מיט די עבודה. אז לאמיר זיך קורץ דערמאנען, דער שעיר להשם, ער איז שוין אויפן וועג אויף ארויס, בשעת ער גייט ארויס דער שעיר להשם, דער שעיר לעזאזל איז אויפן וועג ארויס, האט מען גענומען דעם פר מיטן שעיר להשם, זיי ארויסגענומען צו פארברענען, אבער יעצט אויף ווייטער צו מאכן עבודה קען ער נישט טון ביז ער ווייסט אה די שעיר לעזאזל איז אנגעקומען אויבן. און אויף דעם זאגט מען יעצט אמרו לו לכהן גדול הגיע השעיר למדבר, די שעיר איז אנגעקומען צום מדבר, ס'איז אנגעקומען לאמיר זאגן אויבן אויפן ציק, יעצט קענסטו ווייטער גיין מיט די עבודה. ומנין היו יודעין שהגיע השעיר למדבר, למעשה ווי האט מען געוואוסט אז ער איז שוין אנגעקומען דארטן? אויף דעם זאגט די משנה, דרכאות היו עושין, מ'האט געמאכט אזעלכע גרויסע platform אזעלכע, כ'ווייס, אזא הויכע זאך וואס מ'איז געשטאנען אויף דעם, ומניפין בסודרין, מ'האט גענומען א סודר, אזא שמאטע, handkerchief, און מ'האט געמאכט דארטן א סימן, כאילו דאס איז געגאנגען פון ירושלים ביז צו ציק האט מען געהאט אזעלכע posts, איינער איז געשטאנען דארטן, און ער זעט ווי דערווייטענס זיין חבר געבט אזא שאקל מיט דעם שמאטע אין די האנט, און אזוי האט ער פארשטאנען, אה, דאס איז די סימן, ויודעין שהגיע השעיר למדבר, ווייסט מען יעצט זייער קלאר, די שעיר איז אויבן אנגעקומען, די כהן גדול אין בית המקדש קען ווייטער גיין מיט זיין עבודה. אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, והלא סימן גדול היה להם, מירושלים ועד בית חדודו, שלושה מילין. רבי יהודה האט געהאלטן, איך דארף נישט ווארטן אויף די בהמה זאל אנקומען ביז גאנץ אויבן אויפן בארג, ס'איז מיר גענוג אז ער קומט אן ממש אנהייב פונעם מדבר, און אויב אזוי זאגט ער, דאס אלעס דארף איך נישט האבן, פארוואס כ'האב א זייער פשוטע עצה. מיר ווייסן, פון ירושלים ביז צו די אנהייב פון די מדבר איז דריי מיל. און אויב אזוי לאמיר מאכן דעם חשבון. הולכים מיל, אונז האבן דאך א עולם דא די מייקרי ירושלים וואס זיי האבן באגלייט דעם מענטש פאר די ערשטע מיל, פאר די ערשטע 2000 אמה ביז צו די ערשטע סוכה, וחוזרים מיל, און זיי זענען דאך צוריק געקומען אויכעט, ושוהין כדי מיל, רעכן אויס ווי לאנג ס'דויערט צו גיין איין מיל, ויודעין שהגיע השעיר למדבר. און פאר דעם די גאנצע מעשה ארויפשטיין פון אויבן מאכן סימנים, דאס דארף איך נישט האבן, ווייל איך מוז נישט ווארטן ביז ער קומט אן דארטן. אז איך דארף ווארטן ביז ממש ער קומט אן דארטן, קען איך נישט וויסן ווי לאנג ס'נעמט. אבער דא האב איך דאך מענטשן וואס זענען געגאנגען, זענען צוריק געקומען, און סך הכל נאך ווארטן איין מיל ווי לאנג ס'דויערט דאס קען איך בערך אויסארבעטן, אויב אזוי דארף איך נישט האבן די גאנצע זאך. רבי ישמעאל אומר רבי ישמעאל זאגט והלא סימן אחר היה להם זיי האבן געהאט א צווייטן סימן, לשון של זהורית היה קשור על פתחו של היכל, מען האט דאך געהאט דעם בענדל וואס איז געהענגען על פתחו של היכל, וכשהגיע השעיר למדבר היה הלשון מלבין איז דאך געווארן צו ווייס, שנאמר אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו, זאגט אויף דעם האט מען זיך געקענט פארלאזן, מען האט געזען עס איז געווארן ווייס, אה, יעצט זעסטו עס איז געווארן ווייס, ווייס איך אז דער כהן גדול קען ווייטער גיין מיט זיין עבודה. אמר אביי, זאגט אביי, שמע מינה בית חדודו במדבר קיימא, זעה איך פון דא, דאס די פאקט אז רבי יהודה נוצט דעם פלאץ און זאגט אה, דריי מיל ביז בית חדודו דאס איז די אנהייב פון די מדבר, זעה איך אז דאס איז טאקע די אנהייב פון די מדבר. והא קא משמע לן נאך א זאך לערן איך פון דא, אז דקסבר רבי יהודה, כיוון שהגיע השעיר למדבר, נעשית מצוותו. די מינוט וואס די שעיר קומט אריין אין מדבר, דעמאלס איז נעשה מצוותו, איך מוז נישט ווארטן ביז ער קומט אן גאנץ אויבן, ניין, די מינוט וואס ער קומט אריין, דעמאלס איז נעשה מצוותו, און מיט דעם האבן מיר יעצט געענדיגט די זעקסטע פרק פון די מסכתא. הדרן עלך שני שעירי, און גיימיר אנהייבן דעם זיבטן פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, בא לו כהן גדול לקרות. פיין, ער ווייסט יעצט, ער קען ווייטער גיין מיט די עבודה. מ'האט געזאגט, דער שעיר איז אנגעקומען אויבן, צו איז אנגעקומען אריין אין מדבר, מ'איז גרייט צו מאכן די עבודה ווייטער. איז בא לו כהן גדול לקרות, דער כהן גדול, ער גייט עס ליינען אין די ספר תורה אזוי מ'לערנט פון מילואים, אין מילואים האבן געזען דארטן אז משה רבינו געדארפט פארליינען די פרשה פון מילואים, און מיר האבן דאך א צוגלייך ווי מ'האט געלערנט דף ה' עמוד ב', צוגלייך פון מילואים דא צו יום כיפור. איז דא אויך דער כהן גדול מוז יעצט גיין ליינען די פרשיות פון יום כיפור, ער קומט אריין צו די עזרת נשים, איז די שאלה איז וועלכע קליידער האט ער אן, און אויף דעם זאגט ער אזוי, אם רצה לקרות בבגדי בוץ, קורא, ער שטייט דאך אין זיינע ווייסע קליידער יעצט, ער האט געמאכט אינעווייניג קדשי קדשים די עבודה, אין היכל, ער איז יעצט נאך אלץ מיט זיינע ווייסע קליידער, איז אז ער וויל ליינען מיט די קליידער ווייטער, פיין, קורא קענסטו ליינען אזוי. ואם לאו, קורא באצטלית לבן משלו, אז ער וויל קען זיך אנטון א אייגענע קלייד, עפעס א חלוק, עפעס א דרעס, עפעס א זאך וואס ער האט געהאט וואס איז געווען קאמפארטעבל פאר אים, האט ער זיך געקענט אנטון צו דעם און ליינען מיט דעם. יעצט, ווי איז אריינגעקומען די ספר תורה אין דעם בית המקדש? זאגט די משנה א גאנצע procedure, זאגט ער אזוי, חזן הכנסת נוטל ספר תורה, ס'איז געווען א בית הכנסת לעבן די עזרה נישט צו ווייט ערגעץ אויף הר הבית, די חזן בית הכנסת, ער איז געווען די שמש דארטן כאילו ער גייט דארטן און ער גייט פעטשן די ספר תורה, ונותנו לראש הכנסת, ער געבט עס איבער פארן גבאי. וראש הכנסת, און דער ראש הכנסת נותנו לסגן, ער געבט עס איבער פארן סגן. והסגן נותנו לכהן גדול, און דער סגן געבט עס איבער פארן כהן גדול. דאס הייסט נישט געווען סתם אזוי אה מען נעמט ארויס ספר תורה דא האסט עס הייב אן צו ליינען. א גאנצע procedure. איינער געבט עס פארן צווייטן, די שמש צום גבאי, די גבאי צום סגן, די סגן צום כהן גדול. וכהן גדול עומד ומקבל וקורא און ער גייט עס ליינען דריי פרשות אין די דריי פרשות גייט ער ליינען. ווי מיר זעהן אין די משנה, צוויי אינעווייניג אין די ספר תורה, און איינס ליינט ער אויסווענדיג. וואס ליינט ער? זאגט ער אזוי, וקורא און ער ליינט, די ערשטע זאך וואס ער ליינט איז פרשת אחרי מות, פרק טז, פון פסוק א' ביז פסוק לד, דאס איז די גאנצע עבודת יום הכיפורים, אזוי ווי אונז האבן יעצט אדורכגעלערנט די אלע פסוקים, דאס איז אלעס פסוקים וואס ער ליינט דארטן. נאך א זאך, ער מישט איבער צו פרשת אמור, נישט צו ווייט, איז נארמאל געווען דארט א מתורגמן וואס ער האט איבערגעטייטשט וואס דער כהן גדול האט געליינט, איז פארדעם בשעת מעשה ווען ער געליינט דעם לעצטן פסוק און דער מתורגמן טייטשט איבער די ווערטער, האט מען שנעל געגעבן א מיש פון פרשת אחרי מות צו פרשת אמור, און ער ליינט ווייטער דארטן די פרשה ואך בעשור. דאס איז קאפיטל כ"ו, דאס איז ניין דאס איז פון פסוק כ"ו ביז פסוק ל"ד דארטן, דארטן רעדט זיך אלעס די איסורים פון יום כיפור, אז מען דארף פאסטן יום כיפור, דאס איז אלע פסוקים דארטן אין פרשת אמור. יעצט וגולל ספר תורה, ער מישט צוזאם די ספר תורה, ומניחו בחיקו, און ער האלט עס אין זיין האנט, ואומר און ער זאגט צו זיי, יותר ממה שקראתי לפניכם כתוב כאן. ס'שטייט דא מער ווי וואס איך האב ענק פארגעליינט. דאס הייסט, נישט איך גיי יעצט נאך מער פארליינען מ'גייט יעצט אריין אין פרשת פנחס פון די קרבנות, קרבנות מוסף, זאלסט נישט מיינען די ספר תורה וואס איך האב דא פאר מיך פעלט עפעס און פאר דעם קום איך עס ליינען אויסענווענדיג. ס'שטייט מער. נאר וואס, צו גיין מישן יעצט אריבער צו פרשת פנחס ביז צו ספר במדבר איז צו ווייט, סתם לאזן די גאנצע עולם ווארטן איז דאך נישט קיין כבוד, פארדעם האט ער עס געליינט אויסווייניג, און ער לערנט פאר פאר זיי ובעשור שבחומש הפקודים, און ער ליינט אויסווייניג די פרשיות אין פרשת פנחס וואס רעדן דארט פון די מוספים וואס מען ברענגט אויף יום כיפור, און דאס איז קורא על פה, דאס ליינט ער אויסווענדיג. יעצט זאגט אונז די משנה, ומברך עליה שמונה ברכות, נאכדעם וואס ער האט געענדיגט, זאגט ער דא אכט ברכות, די ערשטע זאך איז על התורה, ווי אונז ווייסן אשר בחר בנו מכל העמים, sorry אשר נתן לנו תורת אמת, נאכדעם וואס מען ליינט, דאס איז געווען די ערשטע ברכה, ועל העבודה, ער זאגט רצה, שאותך לבדך ביראה נעבוד, ועל ההודאה, די ברכה פון מודים אנחנו לך וואס אונז זאגן ביי שמונה עשרה, ועל מחילת עוון, די ברכה פון סלח נא, סלח לנו אבינו, אנדערע זאגן עפעס א תפילה פון יום כיפור, ועל המקדש, וואס איז אויך עפעס א שפעציעלע ברכה, וואס הייבט וואס ענדיגט זיך ברוך אתה ה' שוכן בציון, און דאס איז געווען בפני עצמו, דאס איז געווען א שפעציעלע ברכה, א נאר יום כיפור'דיגע ברכה, א תפילה וואס מען זאגט נאר יום כיפור, און נאך א שפעציעלע יום כיפור תפילה, ועל ישראל בפני עצמן, אויך עפעס א תפילה פאר כלל ישראל, כלל ישראל זאלן געווען געהאלפן פון זייערע שונאים, אייבערשטער זאל אננעמען זייערע תפילות, ועל ירושלים בפני עצמה, אויך א שפעציעלע תפילה פאר ירושלים, ועל הכהנים בפני עצמן, א שפעציעלע ברכה פאר די כהנים, ברוך שבחר בזרעו של אהרן, ועל שאר התפילה, און אויך אז די ישועות און רפואות און אלעס זאל ארויסקומען, אנדערש זאגט די מלכות זאל בלייבן ביי כלל ישראל, דאס אלעס זאל ארויסבלייבן, דאס איז אלעס געווען שפעציעלע תפילות וואס דער כהן גדול זאגט דא נאכדעם וואס ער ענדיגט זיין ליינען. די משנה ענדיגט צו און זאגט די משנה, הרואה כהן גדול כשהוא קורא אינו רואה פר ושעיר נשרפין. דער וואס זעט דעם כהן גדול און ער שטייט אינעווייניג דא אין עזרת נשים און ער זעט ווי דער כהן גדול ליינט, פארשטייט זיך ער וועט נישט קענען זען דארטן אינדרויסן וואס טוט זיך בשעת מען פארברענט דעם פר. והרואה פר ושעיר נשרפין אינו רואה כהן גדול כשהוא קורא. ס'איז געווען די זעלבע צייט, בשעת מעשה ווען דער כהן גדול ליינט אינעווייניג, דארט אינדרויסן מחוץ לשלש מחנות האט מען פארברענט דארטן. ולא מפני שאינו רשאי, די משנה שמועסט נאר אויס, נישט ווייל ס'איז א זאך וואס מען מעג נישט, אלא שהיתה דרך רחוקה, ס'איז פשוט צו ווייט, ס'איז דריי מחנות אינדערויסן, מ'דארף ארויסגיין פון גאנץ ירושלים, איז צו קענען מיטהאלטן ביידעס, סיי ווי מ'פארברענט, און סיי ווי דער כהן גדול ליינט, דאס קען מען נישט. ומלאכת שניהם שווה כאחת. מיר זעהן אין די גמרא די אלע זאכן וואס דאס מיינט צו זאגן.